7 kontserti on selja taga ja 7 on veel ees. Ütle, Jaak, kuidas su hääl ja muu tervis sellisele pingele vastu peab? No, siiamaani on vastu pidanud kõik, aga ega see nii eriti kerge ei olegi. No see Tuula meil selle reisil ei ole esimene linn ja juba kisub lõpupoole, hääl hakkab juba nagu streikima ka natuke. Aga noh, siin on juba kõva praktika selja taga, nii et kui asi väga hulluks läheb, siis kõik niised hädavajalikud asjad hääle ravimiseks on kaasas. On ka nii muidugi, et kontserdile tuleb sõita arsti juurest ja peale igat kontserti uuesti arsti juurde ja pideva kontrolli all. Mõned laulud on sul spetsiaalselt hääle demonstratsiooniks kava võetud. Kui häälega midagi juhtub, kas on võimalik ka vahetada? No on võimalik vahetada, seda juhtub võrdlemisi harva. Tegelikult, no praktiliselt on olnud niimoodi, et kõik repertuaar nii nagu ta välja näeb. Niimoodi ta kogu aeg ka lavalt tuleb. Ja tuleb hästi, nagu ise õige mitmel õhtul ja ka päeval veenduda võisin, võetakse Jaaku ka Tuulas väga hästi vastu. Aga ütle palun, kuidas sa oled ise rahul siinsete kontsertide ja eluolu korraldusega? No, siin Tuulas paistab peaaegu kõik korras olevalt. Kõige hullem on just võib-olla hotellid ei ole alati. Ma ei tea, kas nii soojad kui vaja või. No, siis on probleem veel, kuna tavaliselt, kui on palju kontserte päevas, siis võib-olla õhtul ei jõua sööma. Vahest võib tühjaga ka magama minna. Nii juhtus vist ka eile? Eile kogemata juhtus, jah, viimane kontsert nagu. Sai nagu liiga hiljaks jäetud. See oma mured. Seekord see kontsertreisi ühe etapi teeb koos Jaaguga kaasa ka Doris Joala. On see teil esmane kogemus selline? Ei ole. On ennegi käidud, kaasast käidud. Ja kui võimalik on, siis tulen alati. Kas see reis erineb millegi poolest nendest, mida te olete enne kaasa teinud? No, see on talvine reis. Ja Tuulas ma ei ole ka ennem käinud. Olete linna näinud ka midagi? Natuke ikka. Kontsertreisid on pikad, mitu nädalat vältavad ja pingilised. Kuidas 7-aastane Janar talub nii pikka lahusolekut? No kõigega harjub. Eks meil on Tallinnas ka parajalt palju kohustusi. Klaveritunnid, ujumised, minul autokool. Nii et mõned Jaagud tööasjad ka ajame joonde. No kas oled pannud ka tähele, et kui tuled, poiss võõrastab? No ei, siiamaani ei ole sellist veel tähele pannud. Eks ta ootab muidugi. Ta käib teil klaveritunnis. Kas siis poisil on eeldusi ka isa töö jätkamiseks? Ja, paistab, et on. Ta on nüüd nagu viimasel ajal vanemaks saanud targemust, nagu varjab seda ja vanasti sai teda hästi lollitatud niimoodi, et sai talle kõrvaklapid pähe pandud ja siis muusika kõvasti mängib. Palju on tad välja lolitatud, et sai seal päris huvitavaid oopusi kuulatud. Aga kas isa ja ema näeksid meeleldi, et temast tahaks muusik? No, nagu ta ise arvab, tuleb tast laulev autojuht. Ma olen sellega täiesti rahul. Mina tahtsin kunagi tuletervijaks saada, ma ei tea. Poisil sellised plaanid on. Üks ei ole hiljem näha muidugi. Eriti praegu. Nagu klaveriga tegeleb praegu, eriti nagu sundida ei tahaks. Ma ei tea, mul omal ajal oli nagu see viga, et nagu pliiatsiga taoti vasta näppe, see võib-olla nagu hoiab nagu lapsi eemale sellest. No, kui tal omale meeldib, las ta tegeleb sellega, vaatame, mis edaspidi.